Kadang hati suka, kadang benci. Jangan terlampau benci, sebab benci boleh berubah menjadi suka. Jangan terlampau sayang, sebab sayang boleh berubah menjadi benci. Habibaka haunamma. Kalau sayang, sayanglah secukupnya. Asa Man shallas subha fi jama'atin, siapa yang salat subuh berjamaah, kana fi zimmatillah, maka hari itu dia dalam tanggungan Allah Subhanahu wa taala. Man shallas subha fi jama'atin, siapa yang salat subuh berjamaah, fa ka'annama shallal laila kullah, dia dapat pahala macam salat sepanjang malam. Man shallas subha fi jama'atin, siapa yang salat subuh berjamaah, summa qa'ada yadhkurullah, selepas salat subuh dia tidak keluar masjid, dia duduk berzikir mengingat Allah, hatta tatlu asy-syams, sampai terbit matahari. Summa yusalli rak'ataini, selepas itu dia salat sunat 2 rakaat, yaitu salat sunat isyraq. Kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah, dia dapat balasan seperti haji dan umrah. Tamah, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Mudah-mudahan kita hingga anak cucu sampai hari kiamat istiqamah salat subuh berjamaah, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita subuh ini, ketenangan hati dengan bersyukur. Ketenangan hati dengan bersyukur. Orang yang duduk di bandaraya dengan orang yang ada di kampung. Kata orang kampung, oh kalau saya duduk di bandaraya tentu hati saya senang. Kata orang yang di bandar, nampaknya lebih senang lagi di kampung, sebab di bandar ni jam, banyak orang ramai dan lain sebagainya. Kata orang yang waktu masih belum nikah, nampaknya bila dah nikah senang hati. Kata yang dah nikah, senang lagi hati waktu belum nikah dulu. Kata yang dah nikah, nampaknya lebih senang hati kalau nikah sekali lagi. Gelak jangan kuat-kuat, sebab bini tengok dari atas. Jadi orang selalu berpikir bahawa yang senang itu, yang bahagia itu adalah bukan pada saat dia berada di situ. Kata yang di luar masjid, senangnya kalau boleh masuk ke dalam masjid, duduk dekat ustaz. Kata yang dekat masjid, sedap lagi di luar, sejuk sikit daripada di dalam. Jadi orang merasa bahawa yang bahagia itu adalah di luar dirinya. Maka Nabi Muhammad SAW ajarkan kepada kita, yang membuat hati kita tenang itu adalah ketika kita mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang duduk di kampung, bersyukurlah dengan nikmat yang ada. Yang duduk di bandar, bersyukurlah, itu juga nikmat. Jadi cara kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itu, kata Nabi, unzuru ila man huwa asfala minkum, tengok orang yang ada di bawah kita. Jadi kalau kita naik kereta, kita tengok ada orang naik motosikal, ada orang naik motosikal, ada orang naik basikal, ada orang naik basikal, ada orang yang berjalan kaki. Yang berjalan kaki kita syukur, aku masih boleh berjalan kaki. Sahabat saya yang lebih muda, yang lebih sehat, yang lebih kaya, sekarang dia sedang berada di ICU, you don't see me, di hospital. Maknanya apa? Bahawa kita akan menjadi orang yang bersyukur kalau kita menengok ada nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tiada yang paling bersyukur subuh ini daripada kita, sebab kita tengok ada kehidupan yang diberikan Allah, maka kita syukuri nikmat hidup ini dengan berkata
alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Nikmat yang paling besar adalah nikmat hidup. Maka ada orang yang membunuh dirinya. Kata Allah, la taqtulu anfusakum, jangan bunuh diri kamu. Innallaha kana bikum rahima, Allah sayang kepada kamu. Berapa banyak orang yang ingin hidup, kalau bolehlah dia bayar hidup ini, dia akan bayar dengan rumahnya, dengan hartanya semua. Tapi rupanya ada yang lebih cepat daripada keinginan. Idza jaa ajaluhum, kalau ajal sudah sampai, la yastakhiruna sa'atan, tiada boleh ditunda walau sesaat, wala yastaqdimun, tak boleh pula dimajukan walaupun sesaat. Kenapa kawan kita lebih muda, lebih sehat, lebih kaya, dia lebih dulu mati? Kerana menurut ilmu Allah, dia sudah cukup bekal untuk menghadap Allah. Kenapa kita subuh ini masih hidup? Kerana menurut ilmu Allah, kita masih lagi perlu mencari bekal untuk menghadap Allah. Maka yang paling indah hidup ini adalah memandang dengan pandangan husnuzan. Ana inda husni zanni abdi bi. Aku, kata Allah, menurut prasangka husnuzan hambaku kepadaku. Saya Al-Faqir Abdul Samad berbaik sangka kepada Allah. Allah buat saya hidup sampai hari ini. Kawan saya dah banyak yang meninggal dunia. Satu sama belajar di Al-Azhar Kahirah, di University Sultan Syarif Qasim di Indonesia. Semua indah kalau kita berhusnuzan kepada Allah. Maka yang paling elok kita ucapkan syukur. Kullu amrin zibalin, semua amal yang baik, walam yubda bihamdillah, kalau tidak diawali dengan kesyukuran kepada Allah, fahuwa aqta, maka amal itu putus. Makna aqta, tak ada barokah. Makna aqta, tak boleh dibawa bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala. Maka nikmat hidup subuh ini kita syukuri dengan lisan. Bersyukur dengan lisan, mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Bersyukur dengan badan, tegak, rukuk, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud lagi, memuji Allah, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Kemudian semuanya kita serahkan kepada Allah. At-tahiyatul, segala penghormatan, mubarakatul, segala keberkahan, salawatul, segala doa-doa, thayyibatul, segala yang baik-baik, lillah, semuanya punya engkau, bukan punya saya, bukan punya aku, bukan punya kita, semuanya punya Allah. Lalu kita bersaksi semuanya ini nikmat Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tiada cara lain untuk menenangkan hati ini selain daripada bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang punya kereta yang mahal, menurut orang lain dia ini adalah orang paling beruntung di dunia. Tapi kata dia, Tuhan tak adil. Kalau Tuhan itu adil, kenapa dia katakan Tuhan tak adil? Sebab dia memandang ke atas, dia tengok kawan dia naik private jet, tak ada syukur sikit pun dalam hati. Maka cara yang paling menenangkan hati ini adalah bersyukur kepada Allah. Ala bizikrillah, dengan banyak berzikir mengingat Allah, tatmainnul qulub, maka hati akan menjadi tenang. Disebut dia dengan qalb kerana dia berbolak-balik, kadang senang, kadang susah, kadang lapang, kadang sempit, kadang senang, kadang lenang, kadang kenyang, kadang marah, kadang hati suka, kadang benci. Jangan terlampau benci, sebab benci boleh berubah menjadi suka. Jangan terlampau sayang, sebab sayang boleh berubah menjadi benci. Habibaka haunamma, kalau sayang, sayanglah secukupnya. Asa ayyakuna baghidaka yaumamma, karena boleh jadi sayang akan menjadi benci. Abghid baghidaka haunamma, kalau engkau benci, bencilah secukupnya, jangan terlampau benci. Asa ayyakuna habibaka yaumamma, boleh jadi yang kau benci itu menjadi orang yang engkau sayang pada masanya. Maka dalam hati kita mesti selalu diisi dengan kesyukuran. Bagaimana cara kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala?
lisan mesti basah. Kata Nabi SAW ketika ditanya seorang sahabat, "Ayyul a'mal khairun?" Apa amal yang paling baik ya Rasulullah? "Antufariqad dunya." Kau mati meninggalkan dunia. "Walisanuka ratbun." Lidahmu dalam keadaan basah. Bizikrillah, menyebut Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, la haula wala quwata illa billah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Saya ni ustaz, bila jumpa dengan para habaib, kata dia yang paling elok banyak-banyak bersolawat. Man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha asyra. Siapa yang banyak bersolawat, Allah balas 10 kebaikan. Wa huttat anhu asyara sayyi'at, ditutupi 10 dosa kesalahan. Wa rufi'at lahu asyara darajat, dinaikkan 10 darajat kemuliaan. Tapi ada pula tuan guru berkata yang paling elok adalah tasbih. Kalimatani, 2 kalimat. Habibatan saqilat khafifatani 'alal lisan, ringan di lidah. Saqilatani fil mizan, tapi berat pada mizan timbangan amal. Habibatani ilar rahman, disukai Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Tapi ada pula ustaz yang mengatakan yang paling elok istighfar. Man lazimal istighfar, siapa yang banyak istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Segala kesempitan hidupnya dibagi Allah jalan keluar. Wa min kulli hammin faraja, segala kesusahannya diberikan Allah kelapangan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, dibagi Allah rezeki dari jalan yang tak disangka-sangka. Jadi di antara yang 3 itu mana yang awak amalkan? Itulah sampai sekarang ni belum ada yang saya amalkan lagi. Tiga-tiganya baik. Istighfar baik, tasbih baik, solawat baik, afdalu zikri la ilaha illallah. Jadi lisan kita ni mesti kita banyak. Subhanallah. Ustaz tadi dari hotel ke masjid raya, apa yang ustaz banyak sebut? Selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi saya tetap berbual-bual dengan Datuk Nizam. Macam mana Ustaz Abdul Somad? Alhamdulillah. InsyaAllah subuh ni kita tak rempuh macam malam tadi. Tidak, insyaAllah Ustaz, insyaAllah tidak. Macam mana kasut kita? InsyaAllah aman. Tapi bukan maknanya kita beristighfar, berselawat, berzikir lalu kita tak bercakap-cakap dengan orang. Bukan maknanya tajuk kita subuh ni kita cerita syukur. Lepas ini ada orang bertanya, apa kabar awak? Macam mana tazkirah malam tadi di Al-Kautsar? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Sebab bercakap dengan orang itu pun juga bernilai kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Man ahabba yusatalahu fi rizqihi, siapa yang ingin dilapangkan rezekinya, wa yunsa'alahu fi atharihi, mau dipanjangkan umurnya, falyasil rahimahu, maka hendaklah dia menyambung silaturahim. Maka sesungguhnya kita datang subuh ini ke Masjid Raya Tawau, ini juga bentuk kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berjanji, la in syakartum, kalau kamu bersyukur, la azidannakum, maka aku tambah-tambah nikmat kamu. Wala in kafartum, tapi kalau kamu kufur, inna azabi lasyadid, sesungguhnya azabku itu amat sangat syadid, kuat, menyakitkan. Syukur artinya nampak, kufur artinya tak nampak. Syukur artinya menunjukkan, kufur artinya menutupi hingga tak nampak. Allah suka kalau dia bagi nikmat kepada kita, nampakkan, tunjukkan. Oh, kata setengah orang, memang betul lah yang saya lakukan selama ini. Allah bagi saya emas, saya tunjukkan emas saya ni banyak. Bila tanya, kenapa awak pergi ke masjid bawa emas banyak? Kata Ustaz Abdul Somad, syukur maknanya tunjukkan. Inilah dia, inilah dia. Makna syukur itu tunjukkan bahawa kita ni hidup. Dulu orang kalau dia sembahyang ke masjid, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Oh, kemana jiran saya? Kemana kawan saya? Kemana sahabat saya? Kenapa dia tak ada ke masjid?
Maka untuk menunjukkan Allah bagi kita nikmat hidup, tunjukkan. Maka kita pun datang ke masjid. Sebab ada setengah orang baru mengaji 2-3 kali, dia berfikir, dia baca sendiri, dia fikirkan sendiri, dia berbuat sendiri, padahal sebenarnya yang dia buat itu salah. Bila ditanya, kenapa awak tak sembahyang ke masjid? Saya bila ke masjid hati saya riak, saya takut ujub, maka saya sembahyang di rumah. Bila tanya bini dia, rupa di rumah pun tak sembahyang juga.